twari mu ikambi y'impunzi. Abapfasoni bose b'abagabo b'abadirecteur generaux b'abadirecteur abagabo bari bapfuye bose bari basavye ubuhungiro mu seminari. Bayita camp de déplace ko bayita, kandi rero kuri Ruhuna mu banyeshuri nta n'umwe batwaye. Abanyeshuri bose mu seminari nta n'umwe yavuye muri bo, yarabacunze nk'umuvyeyi, yarabajyamyeko. Imbere yaho, imbere y'irya tariki mwavuze 29 z'ukwa kane 2022, nari mu bitaro. Nari naragize isanganya tariki 31 z'ukwezi kw'icumi na kabiri 1971. Hanyuma yari accident ikomeye cyane, bavuga yuko nahakuwe n'Imana, kuko ikamyonete twarimwo twari nka 18 mugabo nenga twarokotse turi nk'umunani gusa. Hanyuma rero njanja mu bitaro kuri Prince Regent. Niho rero itariki 21 z'ukwezi kwa kane niho natora mitende, hanyuma subira kuri universite. Kuvuga rero iyo tariki ya 29 yansanze kuri universite mu kazu bita Pulaye, sinzi mwebwe bakiri bato nkeka ko muzi, mwasanze barakabomoye. Yari inzu yubakishijwe amatafari mugabo inyuma dasize ni block sima, hari hasize imbere gusa, inyuma yari hasize n'ahantu. N'inzu bari bubatse n'ingogana kuko abanyeshuri baba batangiye kuba benshi. Hanyuma rero niko nashikiyemwo, niho rero sinovuga ko ari isanganya, n'ivyo bintu byashitse ndi acahamagara mu seminari, acabaza kunyereka chambre nzobamwo turi kumwe na mon petit frère. Ivyakurikiye ni byinshi, mu minota 5-6 sinobivuga ngo ndabiheze, kuko hari n'umujournaliste yiburutse ko araca mu seminari arahunga. Hanyuma ahunze baca baraza bansangaho, na jewe nari nugaye. Hanyuma nugaye rero barensisa cane, baravuga bati aho hantu hugaye bategerezwa kuhugurura. Niho rero twamenyaniye na nyakubahwa Musenyeri Ngoyagoye, yari kumwe n'abo bantu. Aravuga ati uyu muntu yaje ngaha niho agwariye, nta kabi afise. Hanyuma rero wa musoda araraba munsi y'igitanda abona nta kiriyo, araraba muri toilette abona nta kiriyo. Twari kumwe na mon frère twicaye ku gitanda. Hanyuma aragenda adusiga ngaho, ndaguma ngaho. Rero narahagumye kuva mu kwezi kwa gatanu itariki 8 gushika itariki 19 z'ukwezi kw'icumi. Hariho igihe umuntu ataronka ibyo yovuga, ingene yoshima. Nama mbarira abantu nti Imana niyo babashimira. Icyambabaje rero nuko Ruhuna yagandaguwe nk'umubisha, kandi yari umuntu w'intore y'Imana n'ukuri. Je nibaza yuko muri ubu Burundi abantu bafise umutima mweranda nka Ruhuna, je nibaza ko ari bake. Aho rero ndiko ndahavuga kuko ni jewe mugabo twari mu ikambi y'impunzi. Abapfasoni bose b'abagabo b'abadirecteur generaux b'abadirecteur abagabo bari bapfuye bose bari basavye ubuhungiro mu seminari. Bayita camp de déplace ko bayita, kandi rero kuri Ruhuna mu banyeshuri nta n'umwe batwaye. Abanyeshuri bose mu seminari nta n'umwe yavuye muri bo, yarabacunze nk'umuvyeyi, yarabajyamyeko. Ni ukuri sinzi ingene nomuvuga, nkuko namya ndabivuga, yaba no kwegereye papa yomugira umutagatifu, kuko
simbona icyo abatagatifu baba bamurusha kuko yari afise umutima w'intore cyane, yarakoze ibintu bikora nyine umutagatifu kandi Imana yaramwumvira kuko hari n'abandi bashaka gukiza abantu mugabo bikanka, mugabo wewe icyo yasaba Imana yarakimuha. Ni ukuri nta muntu n'umwe naho navuze byabaye rimwe gusa, nta wundi yasubiye kuza kudurumbanya mu ntuzi seminari. Na nyakubahwa Musenyeri Ngoyagoye nawe nyine ndamushimira cyane kuko ndazi neza yuko igihe nashaka kugenda nyine ndiko ndategura kugenda, nari mfise udufaranga muri Kadebu, naranamubariye nti ntabara umperekeze, ko nari nzi yuko ndashobora kuja muri village nyine nimperekeze kwitorera udufaranga. Nukuri yaraje adahiga imanga, nukuri aramperekeza turaja muri Kadebu, ndadukura utwo dufaranga twaramfashije, arasubira arangarukana mu seminari. Kandi mugabo wewe yari n'umwigisha wanje igihe nari nkiri mu seminari, nari ndamuzi. Mugabo nawe nyine yari afise umutima umuvyeyi kuko ni bake ico gihe bashobora kwitika umuntu bati reka ndaguhekeze ndagushikane aho uja gutora amafaranga, kandi nari namubariye yuko utwo dufaranga ngiye gutora tuzomfasha kubaho mu mahanga kandi nta ngorane byateye. N'ibyo nyine ndabimushimira, aracariho. Imana imubungabunge, imuhe n'amagara meza ya zabukuru. Akamo notera abantu nuko burya twese Imana yaturemye abantu turi abavandimwe. Nimwe nama mvuga turi abavandimwe, nta nyagupfa ntawe nyagukira, ntawe Imana yaremye kugira ngo yishwe n'abandi. Kandi noneho kwica umuntu nta kamaro bifise atari kwitera intuntu, kuko hariho nk'abariko bariruka ku bantu. Iyo ndababonye uyu munsi turaganira, mugabo nkabona yuko umenga mu mutima ntibatekanye, ariko iyo ukoze iciza wama mu mutima hatekanye, kandi iciza ugikoze ugisanga imbere. Mugabo kandi n'ikibi ugikoze naco nyene uragisanga imbere. Nico gituma ariko ndavuga nti vyiza umuntu yokora iciza. Kwica umuntu atacumukiza nta kamaro kuko impera n'imperuka uramwica, mugabo nawe ugatinya ukamukurikira nawe ugapfa. Kandi rero uyo wundi apfa anezerewe nawe ukicwa n'intuntu. Burya nta kintu kibishe nko kwicwa n'intuntu, kuko iyo ukoze neza uraheza ukaryama ugasinzira, ariko iyo ukoze inabi nturonka itiro, nawe uriyonka uguma urota ikibi. Nayo ubundi none ndiko ndakubarira ko jewe itiro ndarifise, kandi nibaza ko aricyo gituma n'uburambe ndabifise, kuko singenda nkebaguzwa je numva mu mutima wanje hatekanye, ndarya nkaryama. Imana yarampaye ibyo kurya, yarampaye n'uburaro bwiza, ndayishimira. Icyo gituma rero uwo nobarira wese novuga nti sonera ikiremwa zina muntu kugira ngo nawe uzusomere.